APHLC asong atum ahin pen Chopilangso ahavar along Lok Sabha MP election apharman vote kerek amei kangni pon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Chopilangso ahavar along rong asar Hundor Tokbi ahem along APHLC asong atum ahin pen Lok Sabha MP election apharman vote kerek amei kepaman pon. Labangso amei kepaman pon along mei kachari pon Komol Sing Enghi pensi mei chari ponsi mei ingsamjin pen pachun pon longlo. Mei along ali sarpo aman apeng pen nangkachetongdun lake APHLC tiripi dun meiphu Rajesh Tisso, bihin rimbang Rajen Timung, Diphu Women Wing ameiphi Rupali Rongpharpi, Diphu LAC Sarsing Terang, Langpher constituency along APHLC ameiphu Kong Rongpi pen chenglok rong asar atum chetongdunsi mei along ardi chipidun. Lasonsi pini Jangmi achiklo niphai 16 arni APHLC amei kangni pon along Chopilangso ahavar atum pen kaningje pon ateng ke kedamtang abarim MAC Ramsing Timung dobom ahut sitame Chopilangso ahavar atum aphan kachechak pon ateng ke tovar karvar kejun alang lapen hemso nangpi ponpo pusi chechaklo. Lapen BJP asong aphan vote pisi pahaidunlo. Bonsitame abarim MAC Ramsing Timung aphan ning kachethek kavere ajok non kedobom EM mate local MAC Madhuram Lekthe aphansi puthot vote pi pen pahaidunlo. Bonsitame EM Madhuram Lekthe sitame tovar karvar nangselam pipo pu chechak tanglo. Bonta Madhuram Lekthe non ponta tovar karvar nangselam pipere ajok nelitum ning kipung lapen ning kangsamse chepaklangsi Chopilangso ahavar atum don phokep sose APHLC asong along pini bangso amei along chepokdun rintilo pusi bangso amei along ningje pon. Lapen non nangkeleji Lok Sabha MP election along Jangmi achiklo niphai 26 arni nelitum Chopilangso ahavar atum ke APHLC asong pen MP candidate J I Kathar aphan vote pisi ke-ongdung avote pen pahaidunpo pusi bangso amei along ningje pon. Lapen labangso amei along Rajesh Tisso pen nangpachinidun ateng ke Langpher angkang along ke-ongdung avote longponji pusi nangphan pachinidun. Kali abang nangtum KAT News lo, kadokave la Karbi akhei mate Karbi Anglong birta pachetak abangphu abangphi atum aphan tame. Pen pini abang ke dak nelitum arong la Hondor Sing Tokbi arong abang ke pini ke APHLC amei si pado. Lapen nelitum ladak rong ni rong thom arat lo tame kisman atum abang ke la asap akam dochat amat mane nangchetongdun theklang lo. Tame kachetongdun si ke-ong le he. Lasi non ephong ladak APHLC amei along mate pini ameeting along kachetong alam abang ke mane ongdunglo mane la rong ni arat abang ke chetong-et asonsi theklong he inut banghini cholo na adun ke. Lapen ongdunglo lapen non ephong la MP election abang ke APHLC aphansi nelitum rong ni mate pu la Songya la Terang arong sor sami la rong ni arat pen hedi ho APHLC aphansi nelitum abang ke vote jok. Don ko-an bak doji? Don abang pote ladak abang ke 25 le he. Lapen hala pu abang ta 25 do. Don phokep abang ke? Don phokep abang ke. APHLC aphansi? Oh. Ning chethelo. Oh, ning chethelo lapen jokvek. Tangte la non chari. La non sorkar charibom BJP atum aphan ning kachethe kave alam abang lason jalo. Je nelitum la Hijunglangso to Chopilangso arat. Hala aphrang la Ramsing Timung, hedi, Ramsing Timung MAC kethur ahut pen nelitum Ramsing Timung aphan dak chohanglo, Ramsing Timung akhei aphan ta. Anami hala suda alangli nangchechak tekanglo, tovar nangpipo. Lapen hemso lahai mukha tame nelitum nanglangponpo lapu ya le he. Amatsi Ramsing Timung ahut pen nelitum BJP aphan vote kipile. De, mane BJP aphan loksi vote pibom, pibom, pibomlo tame non pu anta thang akerap ta avedetlo. Mane kachechak ateng pen public. Lasi nelitum abang ke non la rong ni arat abang chingvai thulo pu kalilo. Non ephong la MP election abang ke ilitum rong ni arat abang ke don phokep arat ke la APHLC asong mate APHLC aphan le vote pira pahaidun nang pusi nelitum abang ke chingvailo, chedon thip alamlo labang ke. Lasi pini tame dak meeting padolo. Lapen kedamtang tame la BJP atum thalang, thalang, mo pen abang ke avelo. Avelo di. Athe mane totally si mane la APHLC alongsi do, do la. La kanang. Tame non abang ke ameeting atarik abang mate pini abang asabo eneke penap he. Amatsi pini abang vangronglo ta choklo pini tame choro parlo alangtum aphan hedi. Lapen non la kesung keboi alam tame lapen lalo. Oh, la kedamtang BJP meeting along lam dosai lam kalang le he. Alam abang ke ahoklo, neli abang ke last apor si kedun he tame neli karjudun alam abang lason jalo ho. Je hala dak Hijunglangso la Milik Gaonbura abang ke election nanglele ko mane garbhar pen JCB nangpitha, mane JCB abang ke la garbhar pa-or aphan. De, garbhar duita nangpitha, athe mane non barikha nangkelelo, kachoilat asabo siksak li, alam he. Amat alangtum nangpu tekanglo, garbhar nangpi thekthe. Garbhar nangpi thekthe lapen JCB abang ke 2 din abangke la tovar abang nangpa-orpiji. Acha, thik ase. Tovar jongsi pa-orpi chek pulo tangte Garbhar Logai Gitpin pen tovar pa-orpi pute lake mo rong asor si hidi keklem ahut abang atum hong saipo. Lasi Garbhar abangke mane pite pia si neli abang matha dunle he. Lapen kedamtang tame alangtum la ho Ramsing Timung het pun sitame kave pen nepadoi aphansi kevanglo. Kave pen nepadoi aphansi kevanglo pubom pubom amat non pu anta thangta ave. Non la osomar atum ta school idun ta hedi ho. Hem pen ke keng-op chethon pame pamepo, hap pen evanglo tangte akeng-op abang cheket pon chevek ruipo. Athe laso alamai kopi apotlo ma, athe keng-op jongsi chepater thiplo pu tangte chok nangkokpo, penap abangke school idun ke chethon longledet mo sar atum aning nangthiakpo. Laso alam dokokle he. Amatsi neli abang pudunlo, lahai alam ta pudunle he. Amatsi aphrang ahut tame nelitum pudunlo, BJP atum nangchongthui onglo. Non ephong pen ban abangke vote nangjokdun pen nangpahaidunpo. Lasi nelitum aphan nangrap vektha, ako non ephong jongsi nangrapre pulo tangte mo ephong a-campaign kevang ke nopak kepak tame nangtungji aphan ta nelitum ahoklo lake ningjedunveklo. Dei, ningjedunveklo amatsi alangtum abangke kopi tong amathalo ne. Amat alangtum abangke aning thihaklo alangtum ta. Amatsi neliphan abangke nangbai tekangle he. Nangbai tekanglo anke neli ke ahoklo ning thidun haklo athe akerap amatsi ave mati. Ajat ason theklongle alam abangke. Ajat ason theklongle pute nelitum kosonsi ladak mane ining kangsami mati alangtum aphan. Laso alam le he. Hala Behem asor ta nang, mane nangning risilo nelitum alongsi. Hemso nanglepo pu alamlo dei. Hemso nanglepo. Phone pen passbook choselam oi pu. Amat non abang alangli abang chevoi alo la Terang sangho la dukan dodo Terang sangho. Alangli along poisa choram damlo. Lapen hala Rongpi hem poisa choram damlo. Laso poisa kachoram pensi phone kachenam passbook kachobonai. Amatsi non ke aphone heno-et a-passbook rak-et ta ahemso abang nangleledetlo. Lapen nelipo aphan ta bar bar lo hemso nanglepo, hemso nanglepo pu. Ta non pu anta hemso hemsa ta ave. Lapen dak arong gaonbura ta ring ave, latrine ave, hemso ave, ajat ta ave. Jo laso apotsi nelitum abangke ning kekang, mate ning ke-oi ning kithi si laso abangke pudundetlo. Alam. Si mane alam abang lason jale he. Kedamtang la Madhuram Lekthe sar la dak campaign kevang ahut tame la non la Hijong Langso kechelar atovar along hedi ho. Garbhar nangpitha pu halaso ta chohangdunlo. Lapen Madhuram Lekthe sar mate hedi ho. Photo uthai ponveklo laso adim. Anta me photo uthai ponvek ta hedi ho. Ajat ta ave. Amatsi nelitum abangke la EM sar photo uthai ponset anta mane nangrapre pulo tangte kosonlo mati. Laso alam abang nelitum neli ning oisi aparnisi abangke nelitum BJP campaign vang ahut abangke nelitum abangke pidun thunlo ma choningridunlo, anke kachoningridun pen ta alangtum abangke kroikre ma nelitum abang ta pidun thunlo meeting abangke. Ako neli ning ithi ta neli amatlo. Alam abangke, athe me neli amat pedang ne neli ta, athe rong osomar pen chenglok la rong aphan ta chin suduk mati. Ko-an lone osomar atum chibuk rok nei, lason vote kejokdun, sarpi sarpo atum. Tame laso ale kelong nei. Anke non ke garbhar ta nangpi un-e pulo tangte hemso hemsa ke aphi alam lo. Nanglangsi nanglangnelo latum ke. Lama sing ke-oilo, lasi non abangke APHLC aphansi ako nelitum abangke ning chethevetpo, APHLC aphansi la rong ni arat ke vote pi pen nelitum tame pahaidunvekpo. Long live. Aphrangsi nanglitum media akorte do-an aphan akiru bi parpiklo. Pini Langpher a constituency arlo ladak Chopilangso Tokbi arong, penang rong ni an bak arat do. Kedamtang arni an ke alanglitum BJP aphansi vote pilo. Kadokave setame non aduho abangke APHLC a candidate mate APHLC a party aphan ning kachethe pen ajok pini pen ke alanglitum khei longri aphan mathasi don 5560 bak arat atum activate masi pini APHLC nang join un-edetlo. Rong ni arat pen lapen alanglitum non kevangji an arni abangke APHLC alongsi dothippo. Lapen alanglitum pini ladak laso ahavar along kedo kethak sungpik. Kesung ipik atheke lahelo. Tovar an ta ave. Lang done ave nelitum la chini ta lang hai ta kreng-et asonsi chetheklong. Tovar an ta ave non nelitum kevang anta, siksak pik an. BJP atum pulo development lapen debate along ana pulo alanglitum 80% ke Karbi Anglong ke develop lo. Dak ke herak meme alam lapen nohok a-state along ta 80-90% a-development ke lake son keningje abang na avelang. Khali la Karbi Anglong BJP atum anchot. Lasi lahai alam alanglitum chinisi non rong asor atum an amik prang lo. Lapen jasemet dak Langpher a-CC akehai Kong Rongpi lapen Komol Enghi atum along keklem kedam chepeduk lo CC a-committee atum tame. Lasi pini lapuson kimi angthek angklang lo. Non jasemet abang ke lahelo, APHLC pen ke aron alam, constitution alam, Sixth Schedule alam si thanbom pensi pini ron kachedan angdeng apor nangleroklo, non tarik 26 ron chedanpo. Hala keche kebe atum pen dorap pen nangthak rap pen nangpo a-party atum pen lapen non inglong arat do-an eklai vet do pen itum chesong nang a-party ke la APHLC atum helo. Non ron chedanpo tarik 26. Non kedamtang pen aparte non ke BJP atum aphan peremdetji kali mati. Athema kedamtang ilitum kadokave APHLC prai 600 bak long. Tama laso pen abisi si longpo. Nelitum mane BJP atum second position nangdun tahai. Dak Langpher pen. Athema nelitum pu-an birta enun elo kadokave asi BJP atum second position nangdunji Langpher. First ke lake APHLC atum si damji lake. Lapen hala akaprek isi kaningje dolang je non jasemet BJP atum a-issue ave latum. Kedamtang arni itum aphan kapachobei akam an ke itum klang-etlo, theklong-etlo. Laso pen amatsi a-issue avedet amatsi non latum rong rup kiluta latum chetherak duk abokar sato amatsi lake itum hala aphan. Lasi non rong rup an tame APHLC aphansi ning kachethe. Lasi nanglitum a-channel hoi pen tame choningrilo. Tarik 26 arni la ilitum APHLC a-symbol ke lahelo kisi arjan napit puta pulo, kisi arjan napit alongsi itum vote jok nangpo. Itum asar jai kathar apa. Nombor pho doji lapen abersi ke lake NOTA dopo. La abersi ke NOTA po, laso athak chot la J I Kathar asar aphoto doji, nombor pho lo. Lahelo lapen hala itum a-symbol ta dopo.